sakèng weddi ing Gusti Allah. Hatta tasila, sehingga mili, aghili, apa sing mili, dumu'i, banyu mripat ingsun, mili wujnati ing pipi ingsun, ahabbu iku luwih den dhemmeni, ilayya maring ingsun, luwih den dhemmeni min an atasaddaqa, min an atasaddaqa, tinimbangane yen to sedekah sapa ingsun, bijabali dzahabin, kelawan gunung saking emas, bijabali dzahabin, kelawan sak gunung saking emas. Nèka bab nangis karena tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nerrangaghi tentang al-khauf. Nerrangaghi tentang tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun orèng-orèng sè tako' ongghu dâ' ka Gusti Allah nèka orèng adalah sè betul-betul iman. "Wa khafuni in kuntum mu'minin," dhâbuna Gusti Allah. "Tako'a bâ'na dâ' engko' in kuntum mu'minin, mon pajhât bâ'na iman ka engko'." Lah iman tapè ta' tako' ka Gusti Allah. Ajib. Ngako iman tapè ta' tako' ka Gusti. Aneh. Padahal parèntana Gusti Allah, "Wa khafuni in kuntum mu'minin," tako' bâ'na kabbhi, "in kuntum mu'minin," mon bâ'na rèya kabbhi aromasa iman dâ' ka Gusti Allah. Syaratnya iman tako' nèka, Pak. Karena Gusti Allah sebelum menyatakan bahwa mon bâ'na betul-betul iman, èsyarataghi tako'. Mergana Gusti Allah ngadâ'aghi al-khauf tèmbhâng masalah iman nèka. Fa amara bil khaufi wa aujabahu. Allah Ta'ala memerintahkan tako' bân mewajibaghi tako', wa syaratahu fil iman. Wa syaratahu fil iman, bân Gusti Allah menyaratkan è dâlem iman harus tako' dâ' ka Gusti Allah. Iman tapè ta' tako'. Ya co-ngoco imanna. Hah? Iman tapè ta' tako', padâ bi' nol. Can bahasa Madhurâna, nonsen. Bhender ta' jâ? Omong kosong, Pak. Mon can bahasa Arab, Pak, kalam fadhi. Omong adâ' ghunana jâ. Omong kosong. Èsyarataghi syarat iman, èngghi tako' nèka ka Gusti Allah. Anapa? Sabâb orèng sè ngako iman tapè ta' katella' tako'en, anèka adâ' ghunana bân adâ' manfaatta. Sekalipun tako'en lemah, pokon ghi' bâdâ nyama tako'. Sekalipun tako'en sakonè', mon ghi' bâdâ rasa tako' ka Gusti Allah, berarti ghi' bâdâ iman. Bhâjâng ta' bhâjâng, pasa ta' pasa, Jumatan ta' Jumatan, los, dol. Adâ' ko-tako'en sakalè, ya wis. Iman hanya sekedar pengakuan, atau iman nèka mon sanèka pon padâna sekedar tolèsan neng buku otabâ neng KTP Islam iman, tapè sobung pembuktian daripada keimanan ghellâ'. Nah, sehingga tako'en dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka dhâbuna Imam Ka'bil Akhbar, asompa, "Walladzi nafsi biyadihi," demi Allah sè tang nyabâ bârneng èdzatta, "La an abki min khasyatillah," mon engko' bisa nangès dâ' ka Allah karna tako' ka Gusti Allah, "hatta tasila dumu'i," sampè' aèng mata nèka aghili, "ala wujnati," aghili dâ' ka tang pèpè. "Ahabbu ilayya min an atasaddaqa bijabali dzahabin," maka nangès sè sampè' aghili ka tang pèpè nangès karna tako' ka Gusti Allah, lebbi engko' cintaè tènèmbhâng engko' asadhâka saghunong daripada emmas. Nangès sampè' aghili dâ' pèpè nangès karna tako' ka Gusti Allah, engko' lebbi senneng tènèmbhâng engko' mata ta' pernah nangès, tapè engko' ahli sedekah. Sedekah ta' ghung-nangghung, bânnè 1000 2000. Sedekah bârâmpa? Saghunong emmas. Ghi' lebbi berharga nangès sè sampè' maghili aèng mata ghellâ' dâ' pèpè. Nangès karna tako' dâ' ka Allah Subhanahu. Nèka nangès sè dhâddhi pemadam kebakaran, ghu. Kebakaran akhirat. Aèng mata nèka sè bisa maambu dâ' ka bhendhuna Ghustè Allah. Aèng mata nèka sè bisa matè'è dâ' ka apoy naraka. Berarti dâri mangkèn kaulâ bân sampèyan kodhu andi' aèng pemadam kebakaran. Bânnè asango aèng, bânnè asango aèng. Mon ta' bisa nangès, dâ' Ustaz, ta' bisa nangès. Èsoro ngès-manangès, Pak. Mon terro nangès. Iyâ, dâ' mangès-manangès. Ging-magingging bhâi la. Karena repot kaulâ bân panjhennengngan. Ghi' ta' ngarassa'aghi nè'matta nangès ghi' nangan. Dhâddhi sacapcap sè sampè' ka pèpè, nangès saghennè' karna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, anèka lebbi berharga tènèmbhâng orèng nèka asodako saghunong emmas èsadhâkaaghi. Ghi' lebbi berharga nangès sè aèng mata ghellâ' aghili nyapcap dâ' pèpè, sè nangès ghellâ' karna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè ta' pernah nangès nè, berarti pon bengkot atèna. Al-Imam Ali Zainal Abidin, beliau andi' julukan Al-Bakka. Orèng sè palèng bânnya' nangès, bânnè Al-Buka, tapè Al-Bakka, orèng sè palèng bânnya' nangès, Al-Imam Ali Zainal Abidin. Sampè' carèta'aghi, marèpat Imam Ali Zainal Abidin nèka, kanan kacèrra nèka sampè' ngeccap merghâ kabânnya'an nangès. Dâri bânnya'an nangès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' ngeccap neng pèngghir marèpat nèka ngaè songayan, lampet aèng marèpat, Pak. Padahal Imam Ali Zainal Abidin setiap malem sholatnya nèka 1000 rakaat. Sholat malem Imam Ali Zainal Abidin nèka setiap malem 1000 rakaat. Angkara kulâ sampèyan mon ta' nangès, Pak. Yâ, ngès-manangès, yâ. Bâri' remason ta' apa. Arop cabbhi. Nah, nèka mon ta' èlatè, nangès malem dâ' ka Ghustè Allah. Mon bisa nangès malem, ta' bisa ghu-lagghu bâkto duha. Istimewa polè mon sampèyan bisa nangès teppa'na sholat. Wah, nè'mat luar biasa. Carètana tok kèngan. Abâ' kulâ sampèyan ghi' ta', mon kulâ ghi' ta' ngarassa'aghi, ta' onèng mon sampèyan. Ghi' ta' ngarassa'aghi nè'matta napa nyamana qiyamul lail sampè' makalowar aèng mata, dâ' remma carana sampè' bingong. Terro nangès ka Pangèran, dâ' remma carana. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manabi asojud, aèng marèpat nèka sampè' becca dâ' ka tempat sojud. Manabi beliau nèka dâlem kabâdâ'ân toju', sampè' aèng marèpat nèka becca jângghu'na. Karna nangès dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri tako'na dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Wa qala Auf bin Abdillah, lan dawuh sapa Sayyidina Auf bin Abdillah, "Balaghani alla tusiba dumu'ul insani min khasyatillahi makanan min jasadihi illa haramallahu ta'ala dzalikal makan 'alan nar." Wa qala, lan dawuh sapa Auf bin Abdillah, Sayyidina Auf bin Abdillah, "Balagha, wis tumeka ni ing ingsun apa alla tusiba, ing yen to ora ngennani, apa sing ora ngennani dumu'ul insani, pira-pira iluwe utawa banyu mripate manungsa, min khasyatillahi, mergo wedi marang Gusti Allah, makanan ing siji panggonan, min jasadihi, saking jasate, illa haramallahu, illa anging harrama, ngaramaken sapa Allahu Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, ngaramaken dzalikal makana ing mengkono-mengkono panggonan, ngaramaken 'alan nari ing atase geni neraka. Al-Imam Auf bin Abdillah adhâbu, "La dâpa' ka engko' sèttong keterangan," kata beliau. "Dimma-dimma aèng mata sè ghâggâr aèng mata ghellâ' min khasyatillahi ta'ala, karna tako' ka Ghustè Allah, makanan, dâpa' otabâ teppa' dâ' sèttong pangghunân min jasadihi, dâri jasadda. Baik aèng mata ghellâ' aghili ka pèpè, ghâggâr ka pokang, ghâggâr ka bettès, ghâggâr ka tanang, ghâggâr ka lengngen, kamma-kamma tempat min jasadi, dâri jasadda, sè ècap-capèn aèng mata karna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa harramallahu dzalikal makan 'alan nar. Allah Ta'ala mengharamkan jasad sè kennèng ècap-capè aèng mata karna tako' ka Ghustè Allah, haram èkennèng naraka, Pak. Luar biasa, nè. Ghâggâr ka pokang, ghâggâr ka bettès, teppa' ka tanang, ghili ka pèpè. Setiap tempat sè èghili'i bân sè ècap-capè aèng mata ghellâ', sè nangès karna tako' ka Ghustè Allah, èharamaghi tersentuh apoy naraka. Alat apa sè èghibâ ka ghu-lagghu ka akhèrat? Anti bacok, anti peluru, anti bakar, sobung. Sobung, adâ' alat pa-apa neng akhèrat nèka. Sobung sè bisa matè'è apoy naraka, kecuali aèng mata sè karna tako' dâ' ka Ghustè Allah. Semakin bânnya' nangès, semakin bânnya' nangès, sehingga salah sèttong ulama, orèng ghi' bâdâ sampè' mangkèn. Anèka marèpat nèko semakin abit, semakin abit, semakin ta' katèngal marèpat, Pak. Akhirnya entar ka dokter. "Pak Dokter, ta' arapa tang mata rèya semakin abit, ma' semakin ta' ngatèla'," kata beliau. Maka èparèksanè sareng dokter, ètèngalè'è ternyata bâdâ gennangan-gennangan aèng sè ka'dinto. Sehingga nèka sè mara'aghi panjhennengngan semakin ta' katèngal. "Saya sarankan," kata dokter, "sampèyan ngangghuy kaca marèpat, kaulâ nyarannaghi panjhennengngan jhâ' patè bânnya' nangès sampèyan." Can dokter. Apa jawabanna beliau? "Mon engko' ta' nangès terros, sapa polè sè mènta ka Ghustè Allah sampè' nangès, sè mènta'aghi sapora dâ' ommatta Kanjeng Nabi rèya, can. Dinah engko' masè buta tang mata, sè pentèng tang mata rèya bisa nangès karna engko' adu'aaghi dâ' ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nèka, mon bânnè karna orèng sè jâgâ malem nangès ka Pangèran, Pak, la kiamat la sabbhân rè la bâjâna la. Jhâ' sakèng bânnè barokana para ulama, orèng-orèng sè soleh jâgâ tengnga malem nangès, tengnga malem nangèsèn ka Pangèran mènta'aghi sapora. Allahummarham ummata Muhammad. Allahumma farrij ummata Muhammad. Allahummaghfir ummata Muhammad. Mon bânnè karna orèng nga' nèka, Pak, ya la leddhu' la sabbhân Bromo jâ la. La ghujur la bilân dhunnya nèka ponan. Tasè' nèka jhâ' sakèng adâ' orèng-orèng sè nga' nèka, Pak. Dumpa la bilân, Pak. Jhâ' sakèng adâ' orèng sè nangès samalem nèka. Karna ghi' bâdâ orèng sè tengnga malem nèka ghi' jâgâ. Nangèsèn ghuli sampèyan sè ngèddhâ. Sè ètangèsèn sè enga' rèng tèdung. Bhâi ngalapak. Dâlâ nga' pèta. Mon bânnè karna orèng sè nangès tengnga malem nga' nèka, wallahi ancor la bilân dhunnya nè. Karna Ghustè Allah nè nemmen senneng ngèdhing ngèrèk-ngèrè'en orèng nangès nèka senneng. Mon ghuli sampèyan ngèdhing nangès orèng sè ngèrèk-ngèrèk kan busen. La wèra jhâ' nangès sèttong. Ghustè Allah nèka enten, justru senneng mon bâdâ orèng seorang hamba, kabulâna nèka nangès angè'-ngèrèngè', "Dhu Ghustè, sapora'aghi Ghustè." La angè'-ngèrèngè' dâ' jâ la. "Mon bânnè ajunan pasèra sè bisa nyapora Ghustè? Mon bânnè ajunan pasèra sè bisa malanjhâng omor, ya Rabb? Angka'aghi bala' musibana ka Ghustè. Allahumma ya kafiyal bala', ikfinal bala' qabla nuzulihi minas sama', ya Allah, ya Allah." La mon bânnè kadhâri, Pak, orèng-orèng sè dâ' iyâ rèya, Pak. Atal-talan bâjâna ta' matè saarè ghân pètto', ghân lèma', bâjâna ghân 1000 saarè Ligoro tok rè la. Palèng jhâ' Ligoro Tèmor rè 100, saarè Ligoro Bârâ' ya 100 200 bân arèna. La sellaè polana. Ya salamet bânnya' rèng matè. Mah moro bânnya' rèng maca Yasin. Bânnya' rèng atahlil. Jhâ' adâ' rèng matè kan adâ' rèng maca Yasin, marè maghrib nyongngo' TV kabbhi, Pak. La bâdâ hikmana kèya bânnya' rèng matè nè. Ya jhâ' atantangan. Ngèh-ngèh bâdâ na' jhâ' dâ' iyâ. Karna pola mangkèn ta' nangghung sakaluwarga ghân empa' ghân tello'. Èngghi. Coma dhâggi' mola kapatèyan nangèssa. Iyâ bânnè nangèssa anu biyasa. Nangès alung-kellung nèka mala haram hokomma. Nangès alung-kellung orèng kapatèyan sampè' rè-nyarè kalambhi sampè' abâ'-jambâ' ka obu' nèka haram hokomma. Oh, adâ' ongghu la. Adâ' sè ngèngona engko'. Sapa sè parhatèna ka engko'? Lakèna matè. Tabi' ta' alakè polè. Wah, ta' ghenna. Nangès bhâi ru-ghâru. Ollè nangès. Kanjeng Nabi juga nangès, Pak, ketika kasèdhâ'ân pottrana Sayyid Ibrahim. "Ma hadzal buka, ya Rasulullah?" can sahabat. "Napa nangès, napa panjhennengngan nèka ma' nangès panjhennengngan? Padahal panjhennengngan ngelarang orèng nèka nangès ècapa' musibah." Arè nangès karena rahmat, karena sayang. Wajar seorang bapak kepatian anak nangès. Tapè molar Kanjeng Nabi nèka coma nyapcap, Pak, ta' sampè' aru-ghâru, ta' sampè' keluar suara. Romo Yai Hasyim juga molar padâ katon ketika kasèdhâ'ân pottra binè'na kecelakaan. Molar kèyaè, tapè molar kèya adâ' suarana. Sekedar nangis karena sayang. Ya wajar, orèng apèsa bân keluarga nèka berat. Musibah karena termasuk musibah. Dhâddhi nangès ghi jhâ' mola kaèlangan, nangès. Kepatian, alung-ghellung. Nangès sama sè alung-ghellung ta' kèra odi' polè. Nangès wajar bhâi, emponan. Nangès karena sayang, nangès karena nèser, duh. Adâ' la sè maènga' engko', can sè lakè'. Ghi' bâdâna alè' bilân engko' èpaènga', bhâjâng èpaènga', pasa èpaènga', lako èpaènga', soro alako sè halal. Duh, adâ' la sè, lo, nga' nèka. Iyâ pantes. Coma pas nangès alung-ghellung, duh, adâ' sè komel, aduh. Ngoca' apa? Sè ngoca' kecuali oca'na orèng sè kennèng musibah nèka ollè ridho, ollè ghânjhârân. Èngghi. Karena kaèlangan ghânjhârân nèka lebih berat tènèmbhâng musibana. Sehingga dhâbuwâghi dènèng ulama, "Fardhun 'alan nasi ay yatubu, walakin tarkudz dzunubi aujabu." Wajib kaangghuy manossa nèka atobhât, kèng lebbi wajib polè ningghâllaghi dhusa. Anèka lebbi wajib. "As-sabru fin naibati sha'bun, walakin fautus tsawabi as'abu." Èkennèng musibah nèka berat, berat kennèng musibah nèka. Jhâ' tantangan ka musibah. Kepatian anak, kepatian keluarga, kepatian lakè, kepatian binè, berat. "As-sabru 'alan naibati sha'bun." Mempunyai sifat sabar ketika ditimpa naibat musibah, as'abu, sangatlah sulit, berat. Walakin fautus tsawabi as'abu, coma ketinggalan ghânjhârân, ta' ollè ghânjhârân dâri musibah nèka as'abu, lebbi berat polè. Bahkan musibana lebbi rajâ tènèmbhâng musibah matèna. Musibah napa nèka? Musibah kaèlangan ghânjhârânna kapatèyan. Salala kaèlangan ana', kaèlangan lakè, kaèlangan binè, kaèlangan rèng towa, ghi' kaèlanganna ghânjhârân. Kaèlangan ghânjhârân nèka lebbi rajâ musibana tènèmbhâng musibana. Silakan nangis. Kor jhâ' sampè' alung-ghellung apa polè alu-ghulu. Almarhum Kiai Masyhud nèka pernah cerita. Bilân. Taon sanapa kaulâ ta' mèrsanè, kaulâ ta' ngaonèngè, kèng almarhum Ammi nèka pernah carèta ka dhân kaulâ. Biyèn niku ana wong wèdok cinta nemmen nang sing lanang, can. Sing lanang ku matè dhisik. Molaè èbhâjângaghi niku sè binè niku ajâgâ neng pèngghir kathèl nè. Pokon jhâ' kètèng, jhâ' pèkol tang lakè. Pokon jhâ' pèkol, empon. Wa, akèt-kèkèt bi' rèng binè' nèka orèng sè mèkol, jhâ' orèng matè tè bâgi pèkol. Kala bânnya', akhèrra nyèngko buru kaadâ'. Orèng binè' nèka buru kaadâ', buru ka kobhurân kaadâ'. Toron kaadâ', Pak, ka kobhurân, Pak. Akhèrra orèng nèka bingong, mator dâ' Ammi. "Kadhi napa nèka, Kèyaè?" "Anu, Yai, binèna toron kaadâ', alonca' kaadâ' ka kobhurân," can Ammi. "Dinah la bhendhem sakalè la," can Ammi. "Bhendhem la terro tao engko'." "Pokon jhâ' patoron, jhâ' bhendhem. Pon la alung-kellung, pon menang alung-kellung la ta' roba orèng. Dâ' la kang-bengkang, wa." "Dâremma can Yai," can orèng. "Ro bhendhem can ko'. Bi' sè binè' ko'." Empon èpatoron pancèn, sè binè' pancèn, kol-nokol dâ' orèng sè mènom pancèn. Èkoro' ponan, èkoro', èkoro'. Ku ta' ghân bettès ongghâ dhibi' sè binè' jâ. Wah, ollè ghâjâna tok. Ta' abit alakè. Akhèrra mèya tanya, "Dâremma ampon palèman, Yai?" Ko, "Iyâ, dinah la. La bhendhem, ta' dâggi' ongghâ dhibi' jâ la, jân. Amolè pas anyong-nyongan, Pak. Molè dhibi'." Nah, nangès nga' nèka sè haram hokomma. Sampai kol-nokol bhâdhân, sampai rè-nyarè kalambhi, sampai abâ'-jambâ'. Apa maksod ta' tarèma tadâ' kapotosanna Ghustè Allah? Nangès ollè, coma nangès ghu sampèyan sewajarnya. Sebagaimana nangès orèng kapatèyan, nangès orèng kaèlangan. Duh, nèserra. Nèka. Bâdâ kèyaè, bâdâ orèng kapatèyan ana'. Ana' duwâ', kecelakaan. È bâkto haul Yai Hamid Pasuruan. Kecelakaan. Tabra'an matè sek. Ghi' molar, duh, nèserra. Tang ana' jâ. Anapa, Yai? Polana ghi' ta' abinè, ghi' ta' tao rassana jiyâ'an, èko. Mè' ta' bengko' bhâi sè matè, mongko orèng la tobuk, yâ. Dhâddhi akhèr orèng ta' nangès, aghellâ' kabbhi sè ngèdingngaghi. Nèka, dhâddhi nangès karena tako' ka Ghustè Allah nèka berharga, Pak. Sè teppa' ka bhâdhân, teppa' ka pèpè, baik ghâgghâr è pokang, ghâgghâr neng kamma bhâi tempat sè dâri jasad kaulâ panjhennengngan, haram ècapo' apoy naraka ghu-lagghu. Mandhâr moghâ kaulâ bân panjhennengngan èparèngana rejekkè bisa nangès. Amin. Nangès karena tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Nangès karena napa nyamana kabânnya'an dhusa. Amin. Nangès karena rep-ngarep rahmatta Ghustè Allah. Nangès karena terro syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi perbandinganna dhâbuna beliau Al-Imam Abdullah, Al-Imam Ka'bil Akhbar nèka adhâbu, asompa demi Allah, jhâ' sakèng engko' bisa nangès ka Ghustè Allah karena tako' ka Ghustè Allah, lebbi engko' cintaè tènèmbhâng engko' asodako saghunong dâri emmas. Allahu Akbar. Saghunong dâri emmas èsadheka'aghi, engko' ghi' lebbi senneng nangès nyapcappaghi aèng mata karena tako' dâ' ka Ghustè Allah. Wah, berarti ta' osa asodako ghi, nangès sèttong la. Ètè-artè dhibi' apa? Apa polè asadhekah, kan sanèka ma'nana. Masih sedekah mon sombong. Dhâddhi, jhâ' tè-artèna, "Mon nangès bhâi, ta' osa sedekah, sing sedekah jhâ' sè emmas saghunong kala." Artèna dâri rajâna ghânjhârânna nèka, urusan sedekah ghi' laèn, Pak. Karena Kanjeng Nabi nè mon adhâbu, mon adhâbu nèka ècongngo'. Orèng rèya mon cerrè', ècarèta'aghi kaistimewaanna bab sodako. Mon bâdâ orèng nèka ahli maksiat, ècarèta'aghi kaistimewaanna atobhât. Dhâddhi, ècongngo' dâri kondisi. Mon orèng rèya cerrè', èterrangngaghi bab loman, sanèka. Ta' patè nerrangngaghi bab ibadah, orèng cerrè' soro ibadah tok. Dhâddhi, ibarat dokter ro Kanjeng Nabi nèka luar biasa, onèng ka obhât. Oh, nyèlo cèthak. Oh, pelengngen. Oh, kè' ghighi, kè' tabu'. Dokter kan sanèka. Oh, rè-rè sakè'. Dokter tabib. Ya habibi, ya tabibi, ya Muhammad. Kanjeng Nabi coma termasuk tabib. Sè bisa ngobâtin atè. Oh, orèng rè cerrè'. Bâdâ obhâtta. Oh, orèng rèya males solat, bâdâ obhâtta. Oh, orèng rèya ta' makalowar zakat. Oh, orèng rèya dhâddhi obhâtta bi'-dhibi'. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ter moghâ marèpat kaulâ panjhennengngan èpaghâmpanga nangès karna tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Allah, amin ya rabbal alamin. Wa kana Muhammad ibn al-Munkadir idza abaka wa masaha wajhahu. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.